La señá Carmen. Allí, hembra de casta valiente, hembra de raza extremeña, la señá Carmen, mi madre, mujer nacida en Olivenza, la que antaño fuera villa de porfía portuguesa y emigrante en Badajoz por los flecos de la guerra. A ti, que rebañando el perolo, estrujando tu mollera, destirajando lo duro, gaiteando tu cabeza, has reempujado pa'lantre, con caraite, con ralea, con el genio y el coraje de las hembras de esta tierra, ahorrando de la nada para huir de la pobreza. A ti, las entrañas que alumbraron 3 varones y una hembra con tu mismo sortilegio. De ti heredamos la fuerza para no achantarse ante nadie que quiera mojarnos la oreja y llevar muerta la frente, sabiendo esconder las penas. A ti, que siendo muy chiquilín, me llevaste a la escuela para estudiar la geografía y aprender las 4 reglas. Y después, con los ahorros de tus huchas de peseta, de ir a un colegio muy grande, con más números y letras. A ti, que gitaneabas precios para llenar el guarro de perras, y que jamás me faltara un bocado en la cartera. Y para mercarme gustosa una buena bicicleta, para ir contento y dichoso, más presto y listo a la escuela. A ti, pan y contigo en la cocina, dando vueltas a esa esencia, averiguaste el secreto de los guisos de la abuela. Con tostada de ajo y aceite, y sopa con hierbabuena, con gilimoje y trincalla, y garbanzo y lenteja, con miga y con torrija y con dulzainas caseras. Has hecho crecer este tallo de raigambre extremeña. A ti, por haberme acostumbrado a ir siempre por las buenas, a no incordiar a los mayores con cuestiones indiscretas, a defender la familia, la amistad y las creencias, despreciando los huitivos camelos de la riqueza. A ti, que me has hecho cavidad, que la honra está en las huellas de los hombres que trabajan con agallas y con ciencia, de los machos que son machos y respetan a la gente, mansos cuando tienen que ser, y fieros entre las fieras, y tiernos en el regalo de la mujer que les quiera. A ti, que prendiste en tus adentros la llama de la querencia de un hombre bueno, mi padre, y el calor de esa juguera brotó con genio y coraje la rama de mi nacencia. Para mí, entre todas las madres, la más grande en esta tierra, la que me ha entregado su vida sin remilgo ni pereza. A ti, orgullo de la alegría cuando me abrías la puerta y con un beso muy grande me dignaba de primavera. Luz de sol que se fundía con la flama de mis venas para enviar sus cicatrices y así tenerla muy cerca.
agua soplase en la llama de su vela. A ti, madre, asina, con toda la fuerza de tu hijo chiquitino, te he escrito yo este poema, para agradecerte en el alma la honra de mi nacencia y hacer un homenaje a las madres extremeñas que amamantan a sus hijos como los hacen las hembras, arrempujando para adelante, ahuyendo en la pobreza, ahorrando y trabajando con coraje, con conciencia. ¡Bravo!